Kaka William Satandi, baba ominto Donya, abamwachire gotoa pole, nkobatebia abanto baminto naende bwairire buya. Kemechando eragoetanane, nchera ase obosio bwao nomosunte, borabu bosesenirie na Yeso, koraborore nobuamatemwa. Rorobora bw'obokobara, Oborabu boseria obwoba, Rora Yeso, mosuntakame, Omwegene Yeso ng'ang'ara asore. Abanto baminto, inche ororo kwamonyene amatechana bosa igo. Ase amarieta nkoroku Vicky Nyaboke Onderi Echararani. I am the standing women representative and the future president of the Republic of Kenya. Egento nabasabire abanto baminto, narosiri chicooperative, imbwate Sovita wine na Grand Granite tokoira US toche kobakonya. Imbuya mono. Bakonye, bakonye.